Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv rov qab tshawb tau ib zaj dab neeg ua neej tu tu siab los los lub kua muag tham tau txaus ntshai thiab los lom zem pub rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li kuv yaum thiab caw caw sawv daws los nrog kuv koom mloog zaj no thaum pib mus txog thaum xaus seb yuav ua lub neej tu siab thiab txaus ntshai npaum li cas. Yog li cia kuv muab pib xws li nram qab no. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub txawm muaj ib tug txiv hlob los yog txiv ntxawm nyob rau hauv ib lub zog, kuj yog ib tug kev txwj neeg laug coj noj coj ua nyob rau lub zog ntawd thiab. Thiab tus txiv hlob ntawd los hais txog peb kev cai Hmoob dab qhuas tshuab qeej ntaus nruas, hais txiv xaiv nyob rau hauv nteeg nploj nteeg tuag los tus txiv hlob ntawd kuj yog tus uas paub thiab kuj yog tus uas paub tshaj plaws nyob rau lub zog ntawd li. Yog li nyob rau hauv lub zej lub zog ntawd los lawv kuj vam khom thiab thov tus txiv hlob ntawd lub dag lub zog, tsis hais thaum uas muaj neeg ploj neeg tuag, muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus los nkawd yeej thov tus txiv hlob ntawd mus pab lawv txiav plaub txiav ntug, tshuab qeej hais txiv xaiv nyob rau hauv nteeg nploj nteeg tuag li. Nyob rau muaj ib xyoo tus leej txiv ntawd thiaj li muaj ib tug tub kuj loj tiav hluas lawm thiab. Yog li tus leej txiv ntawd thiaj li qhia tus tub ntawd txawj txawj ib yam li nws lawm. Tab sis mas thaum ntawd ces tus leej txiv ntawd kuj muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, yog ib yim uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau lub zog ntawd lawm ces tus leej txiv yeej tsis kam mus pab lawv li lawm. Thov txog los tus tub yuav mus los tus leej txiv yeej tsis pub li. Yog li nyob rau ib xyoos tus leej txiv thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Yog li lub zej lub zog ntawd thiaj li hais tias thaum uas txiv tub ntawd thaum lawv muaj neeg ploj neeg tuag lawv thov txog ob niam txiv tub ntawd lub dag lub zog los ob niam txiv tub ntawd twb tsis kam tuaj pab lawv li. Yog li kav liam lawv txhob mus seb niam tub ntawd yuav muaj peev xwm npaum li cas. Yog li muaj ib hnub tus tub tib leeg xwb los tus tub ntawd los kuj yog ib tug tib neeg uas kawm tau zoo tshaj plaws thiab ntse tshaj plaws li. Nws thiaj li lub ncauj ces hais txiv xaiv tshuab qeej tab sis ob sab ko taw ces tseem ntaus nruas thiab. Yog li hauv lub zej lub zog ntawd thiaj li hnov cas suab qeej suab nruas mas yuav nrov ntshua qeeg nram ob niam txiv tub ntawd lub tsev li. Nkawd thiaj li, Npab, ua cas peb twb tsis muaj leej twg mus, tseem muaj leej twg tuaj pab nkawd ua nta tus nws leej txiv ntawd lub nteeg thiab ne? Nkawd thiaj li tias, Yog li peb sawv daws mus saib saib zoo li cas, yog muaj leej twg cas yuav suab qeej suab nruas yuav nrov ntshua qeeg li ntawd li. No ces lawv thiaj li txiav txim siab mus tuaj xauj xauj qhov tsev ua cas nim twb tsis muaj leej twg, niam tub tib leeg lub qhov ncauj ces hais txiv xaiv thiab tshuab qeej hos ob sab ko taw ces cas ntaus nruas yuav ua tau zoo li ntawd li, yuav txawj tshaj plaws li. Lawv thiaj li, Yog li peb sim tuaj pem no sim saib niam tub ntawd nws yuav tawv npaum li cas os. Lawv thiaj li tuaj sab pem tus leej txiv ntawd pam peg, lawv thiaj li tshau pam peg qhov tsev ntawd tuaj rau tus leej txiv ua zog koog. Tus tub ntawd thiaj li pom tus tub ntawd thiaj li, Twb yog tim koj niam ntsej muag laus ko xwb no mas, niaj hnub nim no kuv thiaj li zoo li no li los, los koj tseem muaj plhu mus tsis mus ncaj tseem ua li no thiab los? Tus tub ntawd thiaj li xuas los rab mom taus ntawd tib lawg ua nws tus leej txiv taub hau mas tawg ntsoog mos nyoos thiab rhau lug lawm xwb. Yog li lawv thiaj li, Ub, tus tub no mas tsis dog dig kiag li na. Yog li peb kav tsij mus pab nws ua tus leej txiv ntawd lub nteeg, txij no tod peb thiaj tau vam khom nws. Yog li lub zej lub zog ntawd thiaj li tau tuaj pab tus tub ntawd ua dab ua qhua rau tus leej txiv tag. Yog li thaum ntawd los ces lawv thiaj li tau vam khom tus tub thiab tau thov tus tub ntawd lub dag lub zog los pab lawv ua dab ua qhua nyob rau hauv ib lub nteeg ploj nteeg tuag. Yog li zaj dab neeg no kuv tsuas muab piav xaus li no xwb. Txawm tias ib zaj luv luv xwb los kuv vam hais tias yuav muaj ib qho kev lom zem thiab. Txawm tias zaj dab neeg no kuv tham tau ib zaj luv luv xwb los thov sawv daws ho zam txim pub rau kuv thiab. Zaj no kuv tsuas hnov lawv piav zoo li no xwb ces kuv thiaj li tau muab piav luv luv li kuv hnov lawv piav rau kuv no xwb. Yog li sib ntsib dua, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws.